Ahee Pastor Mashava Alani u vulavula na mfundhisi Mpfun'wana wa le Mozambique. Ni nghenela ku hlaya leswaku tisa ku bonga swinene ka tidyondzo ta wena. U ni u ni u ni vadyondzisiwa van'wanyana va le xihundleni lava u kalaka u nga va tivi hi nghohe kumbe hi xiviri manje u ni vadyondzisiwa van'wanyana va le xihundleni. I hi ni malembe yo tala na hi landzelela mintirho ya wena hi yingisela tidyondzo ta wena hi pfulini makereka hi dyondzisa lava ku tala hi tidyondzo ta wena. Se ku vona leswaku swa yantswa ku hi huma ku tumbeleni hi va hi tivula leswaku hi kona hina vadyondzisiwa va wena va le xihundleni. Se hi tekeli kole ka va Nikodema hi tekeli kole ka va Josefa leswaku na vona va nga li vadyondzisiwa va Jesu va le xihundleni. Hi bonga swinene hi tidyondzo ta wena Pastor Mashava ankoveni wa Gerari ma ta tlhela ma nweka tlela ni tikamela nyika ni swimatananyana mamana u na nuna ke ni tidyondzo tin'wanyani leto tala na nsimu yi nge se tekiwa i nyikiwa van'wani a vanhu va hetisana tinyingi tidyondzo ta ku tala ka ta Yobo tinyingi tidyondzo to tala leti na hina vo hi hanyisaka vanhu hi dyondzisa vanhu hikwalaho ka tona na hi tikuma le ka wena na u hlohloteriwa hi moya lowo kwetsima. Kutani hi khongela leswaku siku lin'wanyani hi fika le ka Muninginisi block 3 hi xiviri leswaku va marito ya wena hi ma khoma hi mavoko hi ma vona hi matihlo hikuva sweswi hi ma yingela hi ma yingisa hi tindleve ku hela ma va ma tshama mbilwini ma va ma hanyisa ma pfuna lava ku tala. Manje hi khongela leswaku siku lin'wanyani hi ta le ka Muninginisi block 3 a ku va marito ya wena hi ta ma khoma hi mavoko hi tlhela nakona hi ma vona hi matihlo. Tisa ku bonga swinene tisa ku bonga swinene mfundhisi Mashava yani mahlweni i hi vadyondzisiwa va wena va le xihundleni hikuva ya tiya ku nyima phambeni ka kereka hi va hi vulavula kereka yi hundzuka kereka yi hanya kereka yi tsaka kereka i yandza manje hikwalaho ka wena ja hi ku mahaloko ni tisa ku bonga rungula kereka ya Full Gospel Church hambiloko haleni hi nga vanga ni vito lelo manje hi le kusuhi na kusuhi hinkwaswo hi ta swi lulamisa. Hosi ya ntamu a yi ku busisi u rungula Pastor Don na yena vo dyondzo ya yena ya hi pfuna swinene loko a ku lava nga na hina va tele ku tlula lava nga na vona. U rungula mfundhisi Marhungani loko a vula leswaku vanani ni mbilu ya xinyanyani. Swilo swo tala hi swi kumaka le ka wena mfundhisi Mashava hosi a yi ku tameli. Ni na Pastor Thovela haleni na yena va nghenile tolo wa masiku tolweni hi Sonto na yena va nghenile a va a ku losa ku ya Angola na Pastor Thovela haleni manje hi navela ku tshundzekela halano hakakunene yani mahlweni hikuva u hi pfuna. Inkomu swinene dankie rungula kereka ya Full Gospel Church u rungula ni vafundhisi hinkwavo lava humaka xiyandleni xa wena ni lava nga pfumela ku ta ti tipatsa na wena va rungula hinkwavo. Inkomu.